Good morning po sa lahat ng mga nationwide from Luzon, Visayas and Mindanao sa lahat din po ng mga faculty and staff, mga respectable din sa lahat ng mga criminology schools nationwide. Welcome po sa Bicueno. Congratulations po. my warmest congratulations sa top 10. Pati na po yung mga pumasa po sa latest criminology licensure examination. Welcome po sa criminology world. Sa hindi po pinalad ha, yung bumagsak po tayo. Ah, yung bumagsak po sa latest board examination, okay lang po yan. Keep the positivity high, okay? The next time around, aahon po tayo. Gayon, talo po tayo sa board examination, but the next time around, tiwala sa Diyos. Yan po ang importante sa lahat. So long as may tiwala po tayo sa sarili, may tiwala, sa, may tiwala tayo sa Diyos, we will trust God's timing po. The next time around, who knows, we will be blessed. Papasal po tayo sa board examination. Our job is to stand up. Stand up po. Shake off the dust. Move on. And we move forward. Remember, criminology cadets po tayo. Ha? Criminology cadets, we are mountains and we do not bow down easily to the little whispers of the wind. So mga kadete ha, na hindi po pinalad. Okay lang yan. Do not be depressed. Do not be frustrated. Isandal po natin yung sarili natin sa Panginoon. I tell you, papasaka po. Sa susunod na board examination, all right? Third title po tayo. Tapos na po tayo sa first title, sa second title. We are now on the third title of Criminal Law, Book Two. So ngayon po sa episode na ito, we will be dealing on crimes against public order. Okay? Crimes against public order. Now ang unahin po natin isalang. Ang unahin isa isalang dito is tong rebellion rebellion or rebellion or insurrection ibig sabihin na rebellion or insurrection yung paga uh, ano po pag aalsa pag himagsik rather pag -himagsik, laban sa gobyerno po natin let's read the definition rebellion or insurrection rising publicly and taking arms against the government for the purpose of removing from the allegiance to said government or its laws The territory of the Philippine Islands or any part thereof of any body of land, naval, or other armed forces depriving the chief executive or the legislator wholly or partially. So ano bang ibig sabihin na rebellion or insurrection? Pag-aalsa. Laban kanino? Laban sa government. May mga purposes po bakit nag-aalsa. Now, para mas maintindihan natin, punta, ta punta agad tayo sa elements. Elements of rebellion or insurrection. Una dito, there is public uprising. Ibig sabihin, may pag-aalsa. Public uprising. Pangalawang elemento, there must be taking arms against the government. Take note of number two element. Ha? Importante na ang mga elements ng mga ito should be present. Kasi pag ang number two absent siya, Nako, hindi siya pwedeng matatawag na rebellion or insurrection. For example, pag may public uprising, pero hindi ka involved in taking arms against the government, basically, wala pong rebellion. Pangatlo na elemento, the purpose of the uprising or, or movement is to, o remove from the allegiance to the government or its laws, the Philippine territory or any part thereof, or any body of land, pwede din pong naval or other armed forces. Ibig sabihin, di ba may hukbong pandaga tayo, yung Navy. May mga miyembro din po tayo ng uh, armed forces of the Philippines. So pag kinuha mo yung katapatan sa mga miyembro ng Navy, kinuha mo yung katapatan sa mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines or kinuha mo yung katapatan sa mga tao who is living on a particular body of land so long as that particular land is within the territorial limits of the Philippines. Pwede po rebellion or insurrection ang kaso. Sunod, pwede din po deprive the chief executive or Congress holy or partially of any of their powers or prerogatives. Meaning, kinuha mo yung kinuha mo yung power, kinuha mo yung authority. Sino ba yung chief executive, yung presidente? Or yung kongreso, kinuha mo yung powers nila or yung mga prerog prerogatives. When you say prerogatives, that refers to the right. Yung right po ng kongreso yung power o yung authority po ng kongreso or, yung, or ng chief executive. Kinuha mo. So basically, you'll be liable for rebellion or insurrection. Again, tatlo po ang elements natin ha. Dapat may public arise, uprising, may pag sa po. Pangalawa, dapat nag-take arms po ha against the government. Mer membership is not enough. Okay? Mer membership is not enough. I will explain on it later on. Pangatlo, ang ginawa ng isang tao, it could either be you remove yung allegiance, allegiance ng tao to the government or sa batas nito, ah, yung tao na yan is part of the Navy or probably a member of the Armed Forces of the Philippines or yung tao na yan is basically living within the Philippine territory and you want to move their, you want to remove their allegiance from the government or its laws. Okay? Or pangalawa, kinuhaan mo ng powers, either, either partially or wholly, kinuhaan mo, kinuha mo yung prerogatives ng kongreso o yung sa presidente. Okay? Now, there are, th there are things that you have to take note in rebellion or insurrection. Una, crime of rebellion is consummated at the very moment a group of rebels rise publicly and take arms against the government. Ano ibig sabihin nito? The moment a group of people who are considered to be rebels, mga rebelde, the moment they take up arms, okay, the moment they rise publicly and take up arms against the government, automatic consummated na yung rebellion, okay? Pangalawa, all crimes become absorbed in the crime of rebellion and cannot be isolated and charged as separate crimes. For example, In the act of rebellion, nakapatay yung rebelde. You cannot charge a person with rebellion and murder. Kasi yung murder is automatically absorbed in the crime of rebellion. Di ba mga yung mga kapatira natin sa New People's Army, sometimes pag ang isang private institution hindi nagbayad ng revolutionary tax, sorry ha, I'm sorry, pag... This is basically based on the news. 'Di ba in certain cases pag hindi nagbayad ng revolutionary tax, 'di ba sinunog yung mga private uh, private uh, organization, or private structure, private buildings or sometimes pri uh, private uh, equipment. Sinunog, 'di ba? So basically, um in that case you might be thinking na pwede ka mag-file ng arson. No. Ang arson, ang murder or probably homicide or physical injuries or malicious mischief, you name it, they are automatically absorbed in the crimes of rebellion. Anong ibig sabihin nito? Pag pinatay yung tao, during the act of rebellion, you cannot charge a rebel by two crimes. Di ka pwede mag-charge ng rebellion. Di ka mag pwede mag-charge ng murder. Isa lang po, rebellion lang po. Kasi yung murder is automatically absorbed. I hope you understand. Pangatlo, ito ha klaro ito ito po ang sabi ko kanina dapat po ang element number two should be obtained ibig sabihin dapat nag take up arms against the government kasi mere membership yung mere membership of a, of a certain group is not enough it will not suffice membership in a rebel organization does not automatically qualify as rebellion. Bakit po? Again, I had to repeat. Kasi po, may element number 2 tayo. Balik tayo ha. Ang element number 2, again, ibig sabihin dyan, dapat may taking arms against the government. Kung miyembro ka lang, may public appraisal, miyembro ka lang, are you guilty of rebellion? The answer is no. You are just a mere member of that rebel organization. Now, lastly, political motive of the act should be conclusively demonstrated in deciding if the crime is murder or rebellion. Ano ibig sabihin nito? Dapat po ano ba yung motive? A motive is a factor that pushes that pushes a person to perform the act. It could be hatred, it could be jealousy, it could be envy, whatsoever. It depends upon it depends upon the impulse of the person. So yung motive yun po ang nagtulak ng isang tao to perform a crime. Pero in rebellion, we have to understand na ang motive na tinutukoy dito is yung political motive. Ibig sabihin, you perform a particular crime because of probably you are thinking that this government is useless and this government has to be replaced by a new one. Political motive. Pero pag personal motive 'yan, for example, grudge or hatred or revenge, against a person. Even if you are a member of a rebel organization, if you perpetuate a certain crime, and the perpetuation thereof is not based on political motive, nako, hindi po siya rebellion or insurrection. But rather, ano ang crime? It could be murder. Bakit po? Kasi yung motive is personal, hindi siya political. Pero pag political yan, Ah, uh, pag political yung motive na nag-push sa kanya to perform the act, then basically, uh, liable siya for rebellion or insurrection. Okay? Now, I made a comparison. Probably you will ask, probably you will ask, Sir, ano ba pinagkaiba ng uh, rebellion at saka yung treason? Di ba? Yung sa first episode natin, di ba? We comprehensively discuss it kung ano po yung treason. Balikan natin ang treason para at least makumpara po natin. Sa episode 1, I told you na ang treason is considered to be a war crime. Ano ba ibig sabihin ng war, war crime? War crime because it is only committed during war. Okay? Now, in comparison to rebellion, ang rebellion is not committed during wartime. but It's committed during peacetime. Okay? Peace time po siya. Ang treason is living war The living war was meant to aid the enemy or to adhere by giving them aid or comfort. Ibig sabihin, nakipag nakipaghimagsik ka, ah, yung allegiance, yung katapatan mo, ibinigay mo sa enemy for the purpose of giving them assistance. Para makapagbigay ka ng assistance sa kanila. It could be by aid or by comfort. Now, ang sa rebellion, on the other hand, dapat po The person who will rise against the government should take up arms. Okay? Dapat magalsa ka mag You have to take up arms against the government. Pero dito sa treason, it does not necessarily for you to rise publicly rise publicly and take up arms against the government. Dito mere adherence lang to the enemy by giving them aid or comfort is uh, automatically part na po ng treason. nagdag -nag take up arms ka ba? Hindi. The moment na nakipagsimpatsa ka sa kalaban, binigay mo yung suporta sa kanila, automatic treason ka. Pero dito sa rebellion, ha, ah, walang ang, ang kalaban is basically you, the organization. And then you take up arms against the government. Hindi ka tumulong sa, sa, sa other enemy. But rather, ikaw mismo ha, yung enemy. And nag-rise ka publicly and you take up arms. Against the that treason, it does not necessarily uh, Uh, required for you to take up arms okay sunod so, sa rebellion ang purpose po nito is to substitute the government with a new one ha ah? nagiging rebelde ka para alisin mo yung gobyerno ha ah? palitan mo lang bago that's rebellion pero sa treason it's not about replacing the government but rather the purpose is just to help the enemy okay kuha po ang ang difference ng rebellion at saka at po mga kadete, ha. So, yan po ang pagkakayubajan dyan. I hope uh, naintindihan po. Especially especially yung magtitake ng board examination ha. Sunod, punta tayo sa kodita. Okay? Kodita. Ano ba ang kodita? Basahin po natin ang definition. A swift attack. Accompanied by violence, intimidation, threat, strategy, or stealth. When si stealth, yung uh, sikreto. Directed against duly constituted authorities of the Republic of the Philippines or any military camp or installation, communications network, public utilities, or other facilities needed for the exercise and continued position of power, singly or simultaneously carried out anywhere in, in the Philippines by any persons or persons, person or persons belonging to the military or police. Claro yan ha. So, ibig sabihin, sino ang gumawa ng pangmabilisang atake? Ang gumawa nito, ang nag-execute, yung membro ng polisya or membro ng military armed forces of the Philippines or holding any public office of employment with or without civilian support or participation for the purpose of seizing or diminishing state power. Kasali din po dito ha, 'yung nag- uh, nag- uh, nag-hold 'yung nasa public office or public employment po, with or without the support of the civilian. Now, let us go to the elements of CODITA Una, miembro ng military or pag hindi membro ng military, membro ka ng polis. Or, pangalawa, nag-occupy ka ng public office or employment. Pangalawa, committed by, by means of swift attack. Pangmabilisang atake. Ang pangmabilisang atake is accompanied by violence, pwedeng intimidation, pwedeng threat, Pwedeng strategiya, pwedeng stealth, or yung sikretong pag-atake po. Pangatlo, ang purpose ng pangmabilisang atake is directed against una. Oh it could be duly constituted authorities of the Philippines. It could either be the president, the vice president, any, any, anybody. Anybody, as long as constituted authorities po siya ng Pilipinas. Or number two, any military camp or installation. Pwedeng headquarter. Or probably, communication network. Pwede din po, public utilities or other facilities needed for the exercise and continued position of power. Yung mga public utilities po natin, yung mga communication network po, na ginagamit po para maintain po yung na maintain po yung kapangyarihan ng gobyerno. Pangapat po, for the purpose of seizing or diminishing state power. Meaning, uh, kukunin po, isis yung power, kapangyarihan ng goberno, or i-reduce yung kapangyarihan ng government. Yan po ang kodita. So, ibig sabihin nito, dapat ha, sino ba yung liable? Yung member ng military, or member of the police, or any person holding a public office or employment. Okay? Now sa punishment naman ito yung uh, ito yung mga punishment pag leaders penalties reclusion perpetua that's 20 years and one day to 40 years pag participante ka lang and you are a member of the government reclusion temporal ang sayo that's 12 years and one day to 20 years pag non-government ka participants ang sayo is prison mayor sir question ang nakalagay po sa number 3, non-government, ang sabi mo po kanina, pag private individual or pag ang tao is not a member of the police or the military or not holding a public office, hindi po siya kasali. Actually po, in reality, may exception po kasi tayo. The moment po yung mga individuals who made an assistance in the delivery of, in the execution of Codita, Even if you are a private person but you made the necessary as assistance in the execution of Kidita, nako, liable ka din po under under the law. Pang-apat, yung dim leader. Preclusion perpetua. Ano ba yung dim leader? Any person who in fact directed others, directed the others, spoke for them, signed receipts and other documents issued in their name or performed similar acts on behalf of the rebels. Mene ikaw yung representative. Probably yung yung pangulo nyo, ikaw yung nag uh, nagre-represent, ikaw yung nagka-countersign uh, to represent in behalf of the leader. Deemed leader ka po, ang punishment mo, pareho lang po sa leader. Reclusion perpetua lang din po. Okay? Kuha. Next. Now, um, on the other hand, balik tayo sa rebellion Uh, or insurrection, pati itong kodeta. Now, sa criminal lubok to po, mga kadete, sa nag-review -re right now, may conspiracy and proposal po to commit rebellion, kodeta, or insurrection. Now, sa krimen po na ito dalawa po, una yung conspiracy to commit rebellion, kodeta, or insurrection, pangalawa, itong proposal. Remember again, in the previous episodes, I clearly stated na iba po yung proposal, iba din po yung conspiracy. Okay? Sa criminal law book ay discuss, pag conspiracy, ilang tao po ba ang involved? Di ba dalawa? Okay, di ba dalawa? Sa proposal naman, ilang tao ba yung involved dito? Isa lang. Nagpo-propose ka lang. Sa conspiracy, dalawa kayo. A proposal, ikaw lang, ha? Nagpo-propose ka. Now, Conspiracy when two or more persons come to an agreement to rise publicly and take arms against government for any of the purposes of rebellion and decide to commit it. Ibig sabihin, pag dalawa kayo, ah, minimum of two yan, or tatlo kayo, or apat kayo, so long as two or more than two, pag you come into agreement, pag nag-a-agree kayo to commit either rebellion or insurrection or kodita, the agreement would constitute conspiracy to commit rebellion or conspiracy to commit kodita. Agreement pa lang. Question. What if may agreement kayo tapos after the agreement you execute the act? For example, you agree you agreed to commit rebellion and then after a couple of days you execute The act of rebellion. Will there be conspiracy to commit rebellion? The answer is no. Wala na. Automatic rebellion or insurrection na yung krimen. Wala na yung conspiracy because na-execute na eh. Ang punto po dito, mga kanitya, sa mag-take ng board examination, ang punto ng conspiracy is agreement pa lang. May agreement. Hindi pa na-execute yung act. May agreement pa lang. Pero pag na-execute na, for example, Kudeta, You agreed to execute the kudita. Then the next day around, ini-execute nyo. Ini-execute nyo yung kudita. Question, may conspiracy ba to commit kudita? Wala na. Automatic kudita na yan. Automatic kudita na ha. Or rebellion. You agreed to commit rebellion. Tapos ini-execute nyo after a couple of days. Kailangan pa bang mag-file ng kaso, ng conspiracy to commit rebellion? Hindi na. Automatic rebellion na yung i-file. Pangalawa proposal. Iba yung proposal ha. When a person who has decided to rise publicly and take arms against the government for any of the purpose of rebellion proposes its execution to some other persons or persons. Person or persons, such person proposes its execution to some other person. Sino ba ang liable dito? Yung nagpo-propose. Ilan ba? Isa lang. Pero pag dalawa kayo nagpropose, hindi kayo dalawa. Pag tatlo kayo nagpropose, hindi kayo ta kayong tatlo. Pero sa conspiracy dalawa ha, at least pero dito isa yung nagpropose lang. Depende kung ilang tao ang nagpropose. Pag isa lang o di, yung isang tao is liable for the proposal. Now, remember in this uh, um In this crime po, what we have to understand in here also is that The crime of rebellion should not be actually committed by the persons to whom it is proposed or who are incited. Otherwise, ang mangyayari po dito, pag ang proposal po, ah, tapos yung taong ah, dominig po sa proposal, he executed the proposal of a certain person, nako, pwede pong Uh, magbigyan ng kaso, yun ang propose ng bilang isang principal by endorsement. So, ibig sabihin, krimen niya is rebellion or insurrection. Pag nagpro-propose siya, yeah. for example, let us make a situation, si Juan de la Cruz, pumunta siya ngayon ni Pedro, sinabihan niya si Pedro, hey, Pedro, let us commit rebellion or insurrection. Sabi ni Pedro, okay, fine, we will do rebellion. The next day around, they rise publicly and take arms against the government. Or let us say, si Pedro lang ang nag-rise, ha? Ang nagpo-propose si Juan de la Cruz, ang nag-take up arms on the other day, si Pedro lang, taking ar arms against the government. In that case, si Juan de la Cruz, kahit ang role niya ay was just merely to propose, uy, magiging principal siya ng rebellion. Principal siya because of inducement, di ba? Okay. Sir, may liability ba yung nakikinig? Ikaw yung binigyan ng proposal. Tapos hindi ka nag-execute. Question, sir. Ikaw yung naka-receive ng proposal. Are you liable under the law? The answer is no. Wala kang liability. Ang liability mo will only happen pag nag-execute ka. Ang liability will go to the person who proposes the, the, the criminal act. I hope, klaro ha, mga kadete. Next. Let us go to disloyalty of public officers or employees. Elements po nito, o na, offender is a public officer or employee. Ibig sabihin, connected ka sa government. Pangalawa, committed or commits any of the following acts. Una, failing to resist rebellion by all the means, by all the means in their power. Ibig sabihin, may kapangyarihan ka, pero hindi mo ginawa, hindi mo ginampanan yung kapangyarihan mo para mabuwag yung rebellion. Pangalawa, continuing to discharge the duties of their officers or of their offices under the control of the rebels. Ibig sabihin, membro ka ng government, let us say nakuha yung government by the by the by the rebel organization and you still occupy the same position thereof within the control of the rebel organization. Pasok din po sa disloyalty. Letter C, accepting appointment to office under the rebels. So basically, yung element number two it's either you committed A, B or C. It does not necessarily na yung A, B and C are present ha. Ang sabi ko po, it could either be nasa A ka lang. Paragraph A, for example, failing to resist rebellion. Even if you don't have B and C, still that is a, a an element that uh, will constitute disloyalty. Pag uh, wala ka sa A and B, doon ka sa accepting appointment, uh, still, still, that will constitute disloyalty. Okay? Now, one thing that you have to remember here is that the offender under disloyalty under must not be in conspiracy with the rebels. ha Must not be in conspiracy. Kasi pag pag conspire ka, sinabihan mo yung leader ng rebel For example, Uh, you have been appointed in an office by the rebels. Tapos sinabihan mo yung pangulo ng rebelde. Let us devise a plan to attack this military installation. Devising a plan and executing it, conspiring in the process of the execution with the rebels will constitute now rebellion. Okay? So, magiging rebellion na pag nakipag-conspire ka, la. nakipag ka na. And In the attack. Pero, pag nag-accept ka lang ng appointment or office under the rebel group, hindi ka nakapag-conspire, ang kaso mo lang is disloyalty of public officers and employees. Okay? Next. Inciting a rebellion or insurrection. Ibig sabihin ng inciting. Mag-udyok. In a person who, without taking arms or being in an op being in open hostility against the government, hindi po siya nag-take up arms. Pangalawang element, incite others to the execution of any of the acts specified under Article 134 of this code. Or number three, inciting is done by means of speeches, proclamations, writings, pwedeng emblems or symbols, banner, or other representation tending to the same end. Question. Sir, ano bang pinagkaiba ng conspiracy at saka proposal with inciting? Conspiracy, dalawa kayo, you agree to commit a crime. Proposal, nag ka para ang tao will commit rebellion or kodeta. Sa inciting, It's not basically proposal. nag ka lang sa pamamagitan ng speeches. Okay? For example, you are part of the program, tapos part ng speech mo, taliwas na sa what is agreed in the program. Yung speech mo is, uh, is calling for everybody to join and, uh, and uh, fight against the government. Yung mga ganyan. O Proclamations. Pwede din pong writings, pwedeng emblems, banners, or other representation tending to the same end. So basically, the difference is very simple. Pag-proposal, direct po yung pag-propose. Pag-inciting, indirect eh. Bakit indirect? Kasi po hindi mo pinuntahan yung tao. All you have to do is to write something. You do speeches, you do proclamations, you do writing, you do emblems, so on and so forth. Pero sa proposal to commit proposal to commit um, rebellion, pinuntahan mo directly, face to face to the person, sinabihan mo, we will commit a crime. Pero sa inciting again, indirect po siya. Okay? You just do writings, speeches, blah, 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 blah. Yan po ang pinagkakaiba between conspiracy, proposal, and then inciting. I hope klaro ha. Again, o balik tayo ha. Ito ha, para mas maintindihan. Proposal to commit rebellion, inciting to rebellion. At least, andito po yung slide para at least mas klaro. Pag proposal to commit rebellion, the person who proposes has decided to commit rebellion. There is no need, uh, inciting to rebellion, there is no need that the offender has decided to commit rebellion. So, ibig sabihin, sa proposal to commit rebellion, yung nagpo-propose, gusto niya mag-commit ng rebellion. Nagpo-propose lang siya para at least may kasama. ba? Diba? Sa so, inciting to rebellion, hindi na kailangang may uh, decision ka to commit rebellion. Wala. Hindi kailangan yung decision mo, yung commitment. Pero sa proposal, dapat may commitment. Sa proposal to commit rebellion, the person who proposes use secret means, secreto, Pinuntahan mo yung tao, sinabihan mo, we will rise publicly against the government. We will take up arms the next month. Yun po, proposal yan. Pero sa inciting to rebellion, there is no need to do it in a secret manner. All you have to do, di ba? Marami po dito, ha? Sa mga iskwilahan, di ba? I'm, I'm, sorry, ha? Mga mga dyan. Funded by the government. Scholars pa ng bayan. During graduation, pag nakapag-speech, dapat, graduation speech dapat, pero ano ginawa sa speech? Di ba? Nag-udyok. tries against the government. Sometimes, sometimes nga, eh, during, ah, uh, During a graduation program, a hard-headed individuals, I know you have the right, you have the right to express your opinion on something, but let us do it in a proper forum. i like. po it. Pag graduation yan, let us also be respectful sa, sa dumalo, sa mga, to be fair and just also, sa mga graduates. May mga kasi yung mga graduates, they will do shenanigans at the stage. Calling for something, calling. The audience, inciting the audience to rise publicly against that. Napaka-unprofessional nyo naman po. Kasi po, you are funded by the government, ha? Libre po kayo. Yung mga estudyante mo nasa private institution nga eh, they, they they have to bust their ass off para lang makapagbayad ng tuition kayo. Libre kayo. Ayos ayusin nyo po, ha? <laughs> Ayos ayusin nyo po, right? So yan po, sa inciting to rebellion, it's done publicly could be speeches, it could be writing, it could be emblems, it could be proclamation, so on and so forth, right? Again, balikan ko po ha ang emphasis na ito. In both the crime of rebellion, as in both the crime of rebellion, should not be actually committed again by the person to whom it is proposed. Otherwise, they become principles by inducement in the crime of rebellion. Sunod, sedition. Ano bang sedition? Persons who rise publicly and tumultuously in order to attain by force, intimidation, or by other means outside of legal methods, any of the following. First emphasis po, publicly. Ano ba ibig sabihin ng publicly? Ibig sabihin, anything that can be seen by the general public. Makikita po. Pangalawa, Tumultuous. 'Di ba sa criminal law book, wala ano bang definition natin ng ng, Ibig sabihin, more than three persons. Pag more than three persons, ano 'yan? 'Di ba? At least four. Pero remember, itong four persons at least should be armed. Ibig sabihin may armas 'yan. Pag walang armas, tumultuous pa rin pag provided sila by other means of violence. Wala nga ang M16, wala nga .45 caliber, pero nagdala naman ng, uh, nagdala naman ng let say, for example, samurai. Example na, 20 persons rise publicly. Naging tumultuous kasi bawat isa sa kanila nagdala ng samurai. Yung iba nagdala ng chainsaw. <laughs> That's just an example. So, other means pa din po yan. Other means of violence. So, kahit walang armas, walang firearms, still qualified pa din po sa definition ng tumultuous kasi po sa other means po yan of violence. Ano ba yung tumultuous? Ibig sabihin, at least four. Armed or those persons sa uh, provided with other means of violence. Klaro po yan. Pangatlong emphasis. Outside of legal methods. Ibig sabihin ng outside of legal methods, hindi naayon sa batas. Okay? Hindi naayon sa batas, nag publicly and tumultuously, ginawa nila o na to prevent the promulgation or execution of any law or the holding of any popular election. Ano, anong ginawa? Para walang election, you rise publicly. Or probably, para hindi ma-execute yung batas, you rise publicly and tumultuously. Pangalawa, to prevent the national the national government or any provincial or municipal government or any public officer thereof from freely exercising its or his functions or prevent the execution of any administrative order may may administrative order para hindi po yan ma-implement you rise publicly and tumultuously or pumunta ka sa national government or probably provincial government or probably municipal government tapos uh, you hinder a particular official from exercising his function. Number three, kasali din po ito ha, to inflict any act of hate or revenge. Pwede upon the person or property of any public officer or employee. Nagagalit ka kasi nga po, may, may batas na na-implement and you do not like it as a form of revenge. Giniba mo yung ano yung property ng ng isang politician who crafted the law. Or pangapat, to commit for any political or social end any act of hate or revenge against private persons. Kasali din po ang private persons sa as victim of this. So basically para to show your hatred. For example, may administrative order and you do not like the administrative order or may batas na bago. And you do not like it as a form of revenge you displace your anger to ordinary private citizens. Panglima, dispoil ibig sabihin ng dispoil kinuha mo, nagplunder ka sa uh, for any political or social end any person, municipality or province or the national government even the United States of all its property or any part thereof. Okay? Kinuha mo, nagplunder ka sa property. All right? So for short, ang sedition po, ang purpose po niya ha, is not on replacing the government. Unlike rebellion, the purpose thereof is to replace the government, right? Yun po ang rebellion. Yung kudita, ang purpose doon is yung kunin mo yung power ng government. Ha? Sa pamaraan ng uh, pangmabilisang atake. Pero dito, ang purpose ng sedition is just merely to raise commotion or disturbance. Merely just, you want to spread commotions or kaguluhan sa publiko. Or magbigay ka ng disturbance sa publiko. That's the nature of sedition. Okay, note. Common crimes are not absorbed in sedition. Take note of it. Common crimes are not absorbed of in sedition. For example, in the act of sedition, pumatay ka ng isang tao. Okay, patay ka. <laughs> patay ka din. Uh, you will have uh, criminal liability over murder and sedition. Number two, offender may be private or public person. Klaro yan. Pangatlo, Tumultuous surprising means that it is caused by more than three persons who are armed or provided by means with means of violence. I already explained it a while ago. Number four, preventing election through legal means is not sedition. Kanina, balikan natin ang previous slide. Balika natin asabi jan. Other means outside of legal methods. Iyong e in order to nullify. or to declare a particular candidate as a noisance candidate that is within the bounds of the law right so pag pumunta ka doon it's not basically an act of sedition or you tend to go to the COMELEC in order to plea to the COMELEC not to continue the election within the grounds or within the parameters of the law it's not sedition why kasi po legal po yung pag yung proseso next There is conspiracy to commit sedition. Take note of this. May conspiracy pa din po to commit sedition but not. Wala po tayong proposal to commit sedition. Next, the purpose of this crime is not, oh, ito ha, sabi ko kanina, is not the overthrow of the government or the replacement of the government but it's just a violation of the public peace. Okay? So again, I have to note again, mga kadete ha, kanina I told you, tumultuous Apat na katao na armed. So, ibig sabihin nito, ba diba, sa number one, common crimes are not absorbed in sedition. Sabi ko kanina, pag than during the act of sedition or nakapag-commit ka ng homicide, automatic, you will be liable with homicide and sedition. Pero sabi ko kanina, pero ang, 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 ang one thing that you have to understand here, under the elements of sedition po, yung word na tumultuous. ba diba, tumultuous, o na armed po, at least four persons. So, number two, wala kang armas, pero provided ka by means of violence. Now, I'd like to uh, give emphasis on number one. Pag may armas po siya, okay? Pag may armas, for example, nagdala siya ng machine gun. <laughs> Napaka-high-tech kasi, ha? Machine gun. Or M16. Ha? Nagdala siya ng M16 or machine gun. In order to prevent, for example, sa election lang, ha? Now, Does it mean that the person will also be liable under the Republic Act 10591 yung batas po natin on firearms? Pwede ba siyang kasuhan ng illegal possession of firearms? The answer is no, kasi po absorbed po siya. Sir, nakalagay sa number one o oh, common crimes are not absorbed. O oh, yun nga sabi ko kanina, but except, except po yung firearms, kasi yung firearms is basically part po yan sa elements ng, uh, ng sedation. Sir, hindi po namin nakita yung word na firearms sa elements. Wala nga, pero nasa word na tumultuous. Kasi yung word na tumultuous, nakalagay dyan, at least four persons. Armed. Ibig sabihin, may firearms or pangalawa, pag walang armas, may means of violence. Nagdala ng samurai. Or para mas para mas controversial, bawat isa nagdala ng chinso anybody who wants to resist uh, kinakat nagmumutilate sa mga sa mga empleyado yo chinso imagine ha? chinso or samurai. other means po yan All right again mayroon tayong conspiracy to commit sedition agreement again uh, to commit uh, sedition is basically uh, liable or li liability under the law sunod may tinatawag din po tayong inciting to sedition. Okay? Alright, makikita nyo po ang definition sa slide. Again, kanina, klaro po yung uh, differentiation ko, ha, mga kadete. Ano ibig sabihin ng proposal at saka yung inciting? Sa proposal, pumunta kasi sa isang tao, by secret, sinabihan mo, we will commit this crime. Pero sa inciting, you do it publicly. It could be writing, proclamation, speeches, so on and so forth. Let's go directly to the modes of uh, under inciting to sedition. Para mas medyo mabilis po yung discussion natin ha. Mode number one, inciting others to the to the accomplishment of any of the acts which is which constitute sedition by means of speeches, proclamations, writings, emblems, etc., etc. Ano ba ang mga elements? Offender does not take part in the crime of sedition. Hindi ka parte. Ang ginawa ng isang tao, you only incite, nag-udjuk ka lang. Others to accomplishment, others to the accomplishment of any of the acts which constitutes sedition. Okay? All you have to do is nag-udjuk ka lang. Next, number three. The inciting is done by means of speeches, proclamations, writings, emblems, cartoons, banners, or other representation tending towards the same. Ano yung emblem? Emblem yung uh, ibig sabihin yung sagisag yung simbol. Sa pangalawang mode, uttering editions, words, or speeches which tend to disturb the public peace. Pangatlong mode, writing, publishing, or circulating scurrilous libels against the government or any of the duly constituted authorities thereof which tend... To disturb the public peace. Ano ibig sabihin ng scurrilous? Ibig sabihin niya yung nag-spread nag, nag spread ka ng rumors, yung false claims about someone. Ang purpose po ng pag-spread uh, mo ng false claims or yung mga scandalous claims, purpose po niyan is for damaging the reputation of that person. Para ma-damage yung reputation niya, sinabihan mo na may, uh, ano siya, na may sex scandal. O, parang ganyan. So or probably you will say that the person is uh, involved in a uh, 1 billion corruption mga false rumors okay that could disturb the public peace Ang elements po ng mode 2 and 3 ganito po o offender does not take part in the crime of sedition Pangalawa uttered words or speeches and writing publishing or circulating scandalous libels that tend to disturb or obstruct any lawful officer in conducting the functions of his office. Pangalawa, tend to instigate others to kabal. Ano ba ibig sabihin ng kabal? Ibig sabihin dyan, yung ma divide into faction. Okay? To kabal, admit together for unlawful purposes. Meaning, ang purpo ang ang ang, ang purpose po ng mga speeches or words uh that uh, na pwede po nag-circulate ng scurrilous libels against the politician, pwede po siya makapag ng faction, political faction, and that political faction could meet together for unlawful purposes. Or letter say suggest or incite rebellious conspiracies, or possibly riots. Let D, lead or tend to stir up the people against the lawful authorities, or to disturb the peace of the community, the safety and order of the government. So yun po ang... Uh, Mode 2 and uh, Mode 3, okay? So, let us go now to uh, the last mode. Yung last mode po, knowingly concealing such evil practices. Ordinarily, knowingly concealing such evil practices is an act done by an accessory, but under this provision, the act is treated and punished as that of the principal. So, principal ka po ng inciting to sedition pag alam mo, but then you conceal. You conceal such evil practices. Alright? Next, I'd like to compare yung crimes where proposal to commit is punishable and then yung crimes where conspiracy is punishable at saka yung inciting is punishable. Sa proposal na pwedeng punishable, andyan yung rebellion, insurrection, kodita at saka yung treason. Sa conspiracy naman, Andyan yung treason, rebellion, saka insurrection. Rebellion or insurrection, pareho lang po yan. Codita and sedition. Pero sa crimes were inciting is punishable, tatlo lang po yan. O dalawa lang basically, rebellion or insurrection. And the other one is sedition. Okay? So yan po. Next, let us move now to the other crime. Acts tending to prevent, the meeting of the assembly and similar bodies. Diretso sa sa element. Sa elements of crime, dalawa po yan. There is a projected or actual meeting of the Congress or any of its committees or subcommittees, constitutional commissions or committees or division thereof, or of any provincial board or city or municipal council or board. May meeting siya, or my projected meeting. Ibig sabihin ng projected meeting, my scheduled meeting. Pero ang offender, who may be any person prevent such meeting by, number one, using force or probably deception or fraud. So, hindi na tuloy yung projected meeting or yung actual meeting, hindi na suspend. Kasi nga po, Um, it was prevented by a person. It could be through force or yung mas uh, pinakasip by deception or by fraud. Okay? Next, another. Disturbance of proceedings. Elements po tayo dito. An actual meeting of Congress or any of its committees, constitutional commissions or committees or divisions thereof or of any provincial board or city or municipal council or board. Tapos ang offender does any of the following it could be a, a or B ha Say A disturb any of such meetings letter B behaves he behaves while well in the presence of of any such bodies in such a manner as to interrupt its proceedings or to impair the respect due it okay diba sa uh, sa municipal councilatin sa sa guniang panlalawigan. Di ba? Usually, may season yan. Pag pumasok ka doon, during season, tapos you are shouting <laughs> to the point that the whole proceedings were disrupted by, by, your, um, by your shout or by your voice. Now, kasali dito, disturbance of proceedings. Ah, pwede ka pong kasuhan. Complaint may be filed by a member of the any legislative body of, of the legislative body. The one who disturbs may also be punished for contempt by Congress. Okay, po ka sa contempt by Congress. Okay? okay. Next, violation of parliamentary immunity. Mode 1. offender use force, intimidation, threats, or frauds. Number two, the purpose is to prevent any member of the Congress from number one could be attending the meetings or meeting sa committee or meeting mismo sa congress letter b expressing his opinion or you prevent him from casting his vote ah uh, use of force intimidation threats or fraud pag hindi force intimidation pag hindi threat uh, may fraud then or deception for example nagsession 'di ba noong araw during pandemic online po yung session di ba? Online po yung session. Tapos yung member ng kongreso, uh, nag-votation ngayon online. Ikaw yung nagdadala, ikaw yung nagmanipulate ng uh, online Zoom meeting. You muted the, the congressman because you do not like him, ha? Huh? You muted and you pretend that it was just accidentally done. You muted him in order for him not to vote against against the bill of a certain person. Uh, so basically, violation of parliamentary immunity po yan under mode number one. Sa mode number two, offender is a public officer or employee. He arrests or searches any member of the Congress. Congress is in regular or special session. The member of Congress searched or arrested does not commit a crime punishable by more than six years. Now, sa mga kaditi right now who are reviewing the criminologist's licensure examination, balikan po natin yung mga tao who are immune from arrest. Okay? Sino ba yung mga tao who are immune from arrest? The head of state, mga diplomats, o um una po dyan, senators and congressmen. Pero I'd like to inform everybody right now, you listen up very carefully. Tatlo po ang requirements na dapat imit dyan in order for the senators or the congressman to be immune or exempted from arrest. Number one, dapat yung congressman or senator dapat incumbent. Ano yung sabihin na incumbent? Dapat currently serving ka. Pag ex-senator ka na or ex-congressman, hindi ka nakasalit, choy. Number two, dapat the congress or the senate should be in session. Ibig sabihin, yung session, di ba, doon pumunta sila sa, sa session hall, doon po sila nag-deliberate session po yan. Number three, the crime committed by the congressman or the senator should not be punishable. Ha? Dapat hindi siya punishable by more than six years. Pag six years and one day na yan, more than six years na yan, choy. Ha? Dapat six years lang. Pag 6 years and 5 days, more than na din po yan ng 6 years. Dapat 6 years lang. So basically, bagang situation ganito, si Congressman ABC nag-commit siya ng rape. After committing a rape, may kaso siya. May complaint ng issue ng warrant of arrest. Ang problema, ang Congress is in session. Tapos ikaw yung police officer who is in charge to execute the arrest. I'd like to repeat the situation. Si congressman ABC, nag-commit siya ng rape. Tapos, ang kongreso is in session. Ikaw yung officer who is tasked to execute the arrest. Question now is, are you going to execute the arrest? knowing that the congress is in session and the person is an, an incumbent congressman. The answer is yes, dapat i-execute mo po. Bakit nga? Kasi po he failed to meet requirement number 3. Ano'ng sabi ng requirement number 3? Dapat ang punishment mo should not exceed 6 years. Eh rape yan eh. Rape yan, reclusion perpetua yan, eh. So more than more than 6 years yan. So pwede kang makapag-arresto kahit yung congressman nasa session. Pero out of courtesy, ha, in, in reality po, in reality, ang nangyari po, kasi po, pag police po tayo, dapat may respeto din po tayo, kung grisman yan eh. Pero under the law, pwede ka makapag-execute. Pero out of respect, sometimes, you have to wait for the session to be over and then naghintay ka lang sa labas and then you will arrest the person. Okay, but generally, ha, sa batas po natin, pwede po, so long as, more than six years. Okay? pero if we will twist the scenario ikaw yung magi-execute ng arrest tapos ang krimen niya is slight physical injury lang may warrant of arrest congressman siya and the congress is in session dahil kulang ka sa knowledge during criminology days nag execute ka ngayon tapos ang punishment ng uh, ng uh, slight physical injury Lagay na lang natin Aristo Mayor lang. Patay ka. Ano ang kaso mo? Violation of parliamentary immunity. Ha? So, tandaan po natin na sa magkakardo dalisay dyan. Next, two types of illegal assemblies. Let's go to illegal assemblies. Una na type, meeting attended by armed persons for the purpose of committing any of the crimes punishable Under the Revised Penal Code, armed persons sa meetings attended by armed persons. Anong purpose ng meeting para makapagcommit ng crime under the RPC? Ano ba yung mga elements nito? There's a meeting, gather a group, gather or group of persons whether fixed or moving. Letter B, meeting is attended by armed persons, and letter C, the purpose of meeting is to commit any of the crimes punishable by the RPC. Pangalawang type. A meeting in which the audience is incited to the commission of the crimes of treason, rebellion or insurrection or sedition or assault upon a person in authority or his agent. Requisites po nito, there's a meeting, gather or group of persons whether fixed or moving audience whether armed or not is incited to the commission of the crime of blah blah blah. Sino ba yung mga liable nito? 'yung organizers or leaders of the meeting pati na po 'yung mga taong who are just merely present at the meeting except when presence is out of curiosity lang. So, ano ba ibig sabihin ng out of curiosity lang? Pumunta ka doon, nabi very curious. Ano ba pinag-usapan ng mga buwang ng mga ito? Ha, di ba? So, out of curiosity, pumunta ka. So, you're not liable. But if you are an audience thereof, you have been invited and you become an audience, patay ka. Ha? Illegal assembly. Yung, uh, yung krimen po dito. Okay? Next. How about illegal associations? Ano ba yung pagkaiba? later on para at least ko uh, na para at least sa uh, mas maintain I will differentiate later on ano ba yung pinagkaiba ng legal assembly at yung legal association for now sa legal, illegal associations muna tayo organizations totally or partially organized for the purpose of committing any of the crimes in the RPC for short gumawa ka ng organisasyon ang purpose niyan is to commit crime under RPC for some purpose contrary to public morals okay meaning It could Either be an organization that could, that will, that is intended to violate the Revised Penal Code, but also those uh, uh, organizations created for the purpose of violating public morals, okay? Ano ba yung public morals? Matters which affect the interest of society and public convenience, and it's not limited to good customs. Persons liable nito, yung founders, directors, president of the association, mere members of the association. Okay? Now, let us differentiate the two, association and assembly. Sa illegal assembly po, dapat may actual meeting or dapat may actual assembly. Okay? Sa illegal association, hindi po ang actual meeting ang pinag-usapan dito ang pinag-usapan nito is the formation of the association. Meaning, gumawa ka. Wala pang meeting. Gumawa ka pa lang ng asosasyon. Pero sa illegal assembly, dapat may meeting, ha? Pangalawa, sa illegal assembly, as to the act punish, the meeting and the attendance therein. Ibig sabihin, yung nag-organize sa meeting at saka yung audience, punishable siya. Sa illegal association, ang act as to the act punished, the act of forming or organizing the association, meaning yung paggawa po ng asosasyon o ng organization, yun po yung act that is punishable. Pero dito sa ano ha, sa illegal assembly, dapat may meeting. At saka yung audience punishable. Next, as to the persons liable, organizers or leaders of the meeting and persons present in the meeting, ang sa illegal association, yung mga liable is yung mga founders, directors, president, pati na yung mga pati na yung mga members. Yun po ang pinagkaiba ng illegal association at saka yung illegal assembly. Sa illegal association ha, wala pang meeting. Pero sa illegal assembly, meron na po. Okay? Meron na po. Yun po ang pinagkaiba dyan. Alright? Next. Let us go now to direct assaults. Ito, This came out in the board examination. Kadit, hima hima yin po natin na isay, isay ang uh, direct assaults, indirect assaults, so on and so forth. Paratlis, maintindihan po natin. Ang direct assaults po, any person or persons who, without a public uprising, walang public uprising shall employ force or intimidation for the attainment of any of the purpose enumerated in defining the crimes of rebellion and sedition, or shall attack, employ, force, or seriously intimidate or resist any person in authority blah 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 okay ang taas-taas mo ng definition pero pag mag po tayo sa definition hindi po natin maintindihan yan dapat himayin himay natin punta tayo sa elemento mismo ha elemento ng uh, direct assault dalawa po ang pamamaraan sa pag-commit ng direct assault ona without public uprising by employing force or intimidation for attainment of any of the purposes enumerated in defining the crimes of rebellion and sedition. Una po yung mode ha. Punta tayo sa elements. Ang elements po nito, una, offender employs force or intimidation. Ano ba yung pinakaiba ng force or intimidation? Yung force, when you execute an act that could cause violence. For example, um, sinampal mo yung tao or you punch him in the face. That's force. Pangalawa, aim of the offender is to attain any of the purposes of the crime of rebellion and sedition. Ano ba yung purpose ng rebellion, di ba? To overthrow the government. Ang purpose po ng sedition is to stop the election or to stop from the implementation of a particular law or administrative order, so on and so forth. And po yung mga purposes as discussed a while ago. So basically, if a person will... Uh, uh employee force or intimidation uh under uh, element number 2 pwede pa siya liable ng direct assault pero may element number 3 pa po na kailangan nakailangan na present that there is no public uprising dapat tulang public uprising kasi pag may public uprising yan then you used force you take up arms against the government magiging rebellion po So in this case, walang public uprising. Walang public uprising, nag-employ ka ng force or intimidation. And then, ang aim po ng isang tao, why he employ force or intimidation, is for the purposes of crime of rebellion or sedition. Pero sa number one po, bihira lang po yung mangyayari. I tell you, bihira lang po yan. Ang usual po na mangyayari, or ang usual po, na na-occur sa society natin is yung mode number two. Yung number one, bihira lang po yan. It's very rare to happen. Sa number two, without public uprising, by attacking or by employing force or by seriously intimidating or by seriously resisting any person in authority or any office agents while engaged in a performance or official duties or on the occasion of such performance. Yan po, yan ang pinakomon dito na nangyari sa society. Punta tayo sa element sama mga kadete. Now, ang offender makes an attack. Pa? Ang offender makes an attack or hindi siya nagumawa ng atake, eh, nag employ siya ng force or probably makes serious intimidation or probably makes a serious resistance. Dapat ang resistance, seryoso ah. Ang uh, seriousness po ng resistance na depend po yan sa, sa circumstances surrounding, surrounding the crime. Number two, person assaulted is a person in authority or is agent. Later on, malalaman po natin kung ano yung person in authority at saka yung pers, agent of persons in authority. Number three, at the time of the assault, the person in authority or his agent, sa panahon ng pag-atake, sa panahon ng pag-assault, ang persons in authority or agent of persons in authority ay nag-engage po sa actual na performance or official duties. Ang motibo po nito hindi essential. Pangalawa, assaulted siya by reason of the past performance of official duties. Dito, yung motibo kailanganin. Bakit inatake ka? Why, what is the reason that you have been assaulted? Assaulted ka because of the past performance of your duty. For example, you order for the demolition of a certain na uh, area. Pagdating ng isang buwan, yung isang miyembro na na-demolish, pumunta sa iyo. Sinuntok ka sa mukha. Di ba? Pag actual performance hindi na kailangan ninyong motive. Pero pag past performance kailanganin po yung motive. That the offender knows that the one is assaulting is a person authority or his agent. Oh, dito ha, importante ito number four, If a person is a police officer tapos uh, tapos ah uh, you are on civilian clothing. Civilian clothing ka. You want to pacify You want to pacify a a fight between the two persons nag-aaway si Pedro at saka si Juan. Pumunta doon yung police officer in plain clothing ha. Hindi siya for example day off siya. Tapos pumunta siya dito nag-intervene siya. Hindi niya sinabing police officer siya. Sinuntok siya ngayon, <laughs> 'di ba? Because akala ni Pedro na yung police officer is kasama ng kasama ng uh, ng kalaban niya po sa fight. So basically, in that situation, you are not identified as an agent of persons and authority. Patay ka. Wala po tayong direct assault. Bakit po? Hindi, kasi hindi alam eh ng offender na police ka pala. So you have to show to the person that I am a police officer, this is my badge number, I am assigned, blah, blah, blah. Dapat alam. Alam ng Uh, alam ng, ng isang offender po yan But I tell you May nangyayari po isang kaso If I could still remember it right Ang jurisprudence po niyan Was uh, was uh, um, Presented Ang jurisprudence po yan Nangyayari po yan During PC period yung PC means Philippine Constabulary. Wala pa pong PNP nung araw, right? The Philippine Constabulary. Ang nangyarap uh, po kasi doon, to make the story very short, the scenario very short, may nag-aaway. There was a fight. And then the PC officer wanted to pacify the fight. But he was in plain clothing. Tapos nagdala siya ng baril. Pagdala niya ng baril, it so happened na yung baril niya was it was naagaw, naagaw po by a certain person who was involved in the fight. Naagaw po yung baril niya, yung baril ng PC. So pagkaagaw ng baril niya, sabi niya PC, ayaw may Philippine Constabulary. Ha? Part po ako ng PC, ay a member of, balik mo yung baril ko. Hindi pinalik ng isang, ng, ng offender. Kasi nga po, he was actually thinking na hindi po siya PC in reality. So, under po sa jurisprudence ng Supreme Court, yung tao po, yung offender was acquitted from direct assault. Kasi po, yung pag hindi po pagbigay niya ng firearm back to the PC, ang sabi po ng Supreme Court, it was an act of self-defense. So, yan po. Kasi po, naka plain clothing po kasi. Pero pag circumstances, part of it, naka-uniform siya ng polis. Ah, Andyan yung name tag. Ah, Andyan yung uh, badge number niya. Tapos you do not heed on the instruction of the police officer. You attack him. That will qualify. Direct assault po. Okay? Number five, dapat walang public walang public uprising. Okay? Examples, boxing, pointing a gun, brandishing a weapon, shouting and berating a police officer, even challenging to a fight or throwing an article at a person, at agent of persons in authority or a person in authority. Ha? Pwede po. The offended party must be ay a person in authority or an agent of persons in authority and has not yet been separated from the service. Dapat, hindi pa separated, ha? Kasi pag separated na yan, dismissed na, tapos nag-pacify siya, sabi niya, police officer ako. Of course, di walang direct assault yan. Kasi po, separated ka na eh. Terminated ka na. Ang tanong ngayon, Sir, what if, what if the assault was been done when the agent of persons in authority or the persons in authority mismo is on leave? or on vacation on vacation or probably sa police officer suspended siya under suspension siya ano ang mangyari suspended siya or naka-day off yung police nag-intervene and he was been attacked by a person may direct assault ba ang answer is yes yes po ang answer ha, mga kadete so long as the person is not yet retired not yet terminated or not yet dismissed or removed from the service. Kahit naka-day off siya, ha? Or kahit suspendedo siya. So long as he has been attacked, while in the uh, actual performance, or based on the past performance of the job, direct assault po. Now, notes. The force employed need not be serious when the offended party is a person in authority. Okay? Klaro yan ha. Ibig sabihin, kahit hindi po seryoso ha, ay yung force na ginamit by the offended party, so long as yung ginamitan mo ng force, kahit hindi yan seryoso, person in authority siya, patay ka, kahit hindi seryoso. O, dito ha, laying of hands lang. Merely laying of hands or shoving. Ha? Shoving a person away from you. And that person is a personal authority. Tinulak mo. Kasi di mo gusto mapacify ka by, by, with your anger. Tinulak mo yung personal in authority. Kahit yung force, hindi yan seryoso. Tinulak ka lang. Laying of hands, for example. Kahit hindi seryoso. Ha? Ah, pwede po pasok sa direct assaults. Pero, pero, on the other hand, pag agent of persons in authority ka, iba po. Dapat yung intimidation, yung resistance should be serious. Pero pag hindi po seryoso yung intimidation or yung resistance, hindi po siya mahulog under direct assault. Ah, mahulog po siya sa tinatawag nating disobedience or resistance. Lang literal, i-discuss natin yan, ang krimen na yan, yung resistance at saka yung disobedience. Again, I'd like to repeat para mas klaro pa po, mga kadete. Pag persons in authority, not serious force enough na po para makapag-file ka ng direct assault. Pero pag agent of persons in authority, kailanganin po ang seriousness ng intimidation at saka yung resistance. For example, You have been pointed with a gun. Nag-point siya ng gun. Nako napaka seryoso ng intimidation diyan. Ah kasi just a click of the trigger patay ka na. 'Di ba? So in that case, mahulog siya sa direct assault. Pero if just you're a police officer and you just been shoved. Tinulak na lang ng konte, yeah? tinulak ka lang ng kote. It's not basically direct assault, it's just resistance or disobedience. Okay? Kasi hindi seryoso. Next, number three. Even when the person in authority or the agent agrees to fight, direct assault is still committed. Ah, mga criminology cadets dyan, na lasinggero, na after kayo na you have been intoxicated with liquor, you maghamok kayo ka doon sa streets and then you will ask for a fight with a police officer. Nako, patay kayo. Ha? Sa lahat na nakikinig kayo, na? Even, na Even if the person in authority Or even the agent of the person in authority will agree on a point nak papata dalawa Nako still ekao. You will be liable for direct assault. Next, when the person in authority or the agent provoked attack or attacked first, innocent party is entitled to defend himself and cannot be held liable for assault. or resistance, nor for physical injuries because he acts in legitimate self-defense. Sa so, number four po na note, iba ang situation. Ang ginawa, ang agent of persons in authority or yung, or yung persons in authority ang nag-provoke or probably ang nag-atake. First, siya yung nag-attack in the first place. Siya yung nang bug in the first place. Tapos, in return... Yung ordinary na citizen, ang ginawa niya, he punches back against the officer. Tapos yung officer natumba. <laughs> Hindi kasi mahina sa ano eh, sa mahina sa uh, fundamentals of martial arts eh. So, ang unang umatake yung police officer. A ah, binugbog niya yung ordinary citizen. Pero yung ordinary citizen, ano yan eh? Black belter eh, for example. So, anong nangyari? Ang nabugbog ng uh, tudong-tudo is yung police officer. Yung police officer will wanted, wanted to file a direct assault case. Nako, under the law, Brad, hindi po. Hindi po siya uh, liable. Kasi po, he acted on the principle of self-defense. Next, number five. Direct assault may be committed upon a private person who comes to The aid of a person in authority since he is then considered an agent of a person in authority. Klarong-klaro yan ha. For example, mayor ka. Tapos, sinabihan mo yung uh, uh, sinabihan mo yung mga miyembro mo to maintain social distancing kasi pandemic. Ha? Nagbigay ka ng order doon sa Changi, for example, mag-social distancing kasi may COVID eh. Tapos, anong nangyari? Inatake. Nagalit yung vendor. Pumunta sa iyo and assaulted you. May tumulong. Yung tumulong, binugbog din. Nako, yung binugbog na katulong, ha? kahit katulong, yung ordinary citizen lang po yan, yung, yung tumulong po, yung nagbigay ng assistance, kahit ordinaryo, private person siya, considering that he comes to the aid of the person in authority, makonsider po siyang agent of persons in authority. Bakit po makonsider ang ordinaryo or private individual as agent of persons in authority? Kasi po tumulong siya eh. He comes to an aid to a person in authority. Okay? Klaro po yan ha, mga kadete. So, ang mga notes po na yan, kindly review it ha. Kindly review it. As to intimidation and resistance, the same must be serious and actual whether the victim is a person's authority or agent of person's authority. Otherwise, the offense is resistance and disobedience under Article 151. Later on, we will be discussing about resistance and disobedience. Okay? So, sabi po dito ang seriousness po ng Seriousness po ng intimidation or resistance. So, later on, discuss po natin ng maayos yan, ha? Alright, the degree of force required depends on whether the victim is a persons in authority or agent of persons in authority. Yun what I In case of PIA or persons in authority, actual force is not necessary because merely of hand is sufficient. Such as by pushing or shoving him or pulling at his collar. Examples po yan na force na hindi po seryoso pero qualified po for direct assault so long as Yung person being assaulted is a person in authority. Alright? Now, I have an example here. Ito ha. The mayor pushed and shoved while in his way home by an irate person whose house was demolished. A vendor who pulls the mayor away is himself slapped. The crime on the mayor is direct assault and the crime on the third person is also direct assault. So, ibig sabihin nito, yung mayor po, nagalit yung ano, yung vendor kasi na-demolish eh. related po ito sa example ko kanina. Nagalit po. So, yung mayor po was been attacked. Natake po siya. He was been pushed and shoved. Ah, tinulak po siya ng isang vendor. Tapos pumunta yung isang tao, ah, ah nagbigay ng assistance Pagbigay ng assistance si Paul the Mayor pero ang daya pagpul ng mayor inatake siya ng vendor tapos sinampal siya <laughs> In that case, the person, the offender is liable for direct assault against the mayor. At the same time he is also liable for another direct assault against the person who who rendered assistance or help. Okay? Next, uh, so uh, before that, before I will move to it. Pero pag yung tao po ha, I'd like to make a twist para at least klaro. Sa situation po na ito, yung third person ha, yung tumulong. Pag hindi po siya sinampal, pag hindi siya sinampala, for example, sinabihan lang siya ng vendor not to, not to interfere or not to intervene on the situation, in that case, hindi po siya mahulog sa direct assault. Kasi nga po, hindi siya inatake. Again, remember, sa agent of persons authority, dapat seryoso po yung force. In that case, pag sinabihan lang siya ng vendor na do not interfere or do not intervene, hindi ka kasali dito. In that case, wala pong direct assault. But rather, ang kaso po niya is only resistance. Resistance against the person who committed, uh, the resistance against the person who rendered the assistance. But direct assault against the mayor. Kuha niyo po. Again, I'd like to repeat the situation. I-twist po natin ha. Yung mayor was been pushed or shoved by the vendor. Kasi nagalit siya eh. Kasi na-demolish yung ano niya, yung, yung paninda niya. Pumunta yung third person, ordinary guy, ay he pulled the mayor para makatulong. Pero, ang sabi doon, sabi ng vendor, do not interfere. Ha? hindi ka di kasali dito, wag kang, wag kang makialam. In that case, knowing that he was not been Uh, slapped or attacked physically by the vendor, hindi ka po pwede mag ng direct assault against the person who rendered assistance. Ang kaso po is just resistance or disobedience. Okay? Pangalawa, ang kaso on the case of the mayor against the, the offender, ang kaso po is direct assault. Para at least wala na pong paligoy-ligoy. Sino ba yung mga tao who are considered to be persons in authority. okay, sino ba mga tao considered as persons in authority. they are the ones vested with jurisdiction, whether as an individual or as a member of some court or governmental corporation, board or commission, a person who, by direct provision of law or by election or by appointment by competent authority, is charged with the maintenance of public order, And, pro and the protection and security of life and property. They include the following, barangay kapitan or barangay chairman, kasali din po ang teachers, professors, persons charged with the supervision of public or duly recognized private schools, colleges, and universities. Patay ha! Pati na yung nasa private institution na kasali dito. Lawyers in the actual performance of their professional duties or on the occasion of such performance. Lawyers po ha, pero hindi po all the time. Hindi po yan absolute. During lang po sa actual performance of their duties. Sa 7160, Kasali po, Republic Act 7160 or Local Government Code of the Philippines, the Punong Barangay or the Barangay Chairman, the Sangguniang Barangay, yung mga konsyal dyan, and members of the Lopong Tagapag, Tagapamayapa. Okay? Ibig sabihin, the village justice in each barangay shall be deemed as persons in authority in their jurisdiction. On the other hand, agent of persons in authority. Sa mga magbo-board dyan, ha? Yung armed forces of the Philippines po, hindi po siya kasali. Ha? Di siya kasali, ha? Take note. Kasi po, ang purpose ng Armed Forces of the Philippines is to combat insurgency. Ang agent of persons in authority, ito po yung mga tao whose responsibility is to maintain peace and order and then to protect life and property. Okay? Sino po ba ang mga ito? Law enforcement agents such as PNP and the NBI, irrespective of the rank, barangay tanods, kasali po yan. Municipal treasurer being the agent of the provincial treasurer, kasali din po. The postmaster being the agent of the director of post, kasali din po. Pero hindi kasali ang Armed Forces of the Philippines. Pangalawa, any person who comes to the aid, again, of the person's authority who is, direct, indirect, who is under direct assault. Note, that if a teacher or lawyer is the person who comes to the assistance of the PIA, then he is considered as an agent of persons in authority. Klaro po yan, ha? So, kanina, let us go back to the situation. Mayor, ang tumulong is teacher. Pag teacher yung tumulong, ha, considered pa rin po siya na agent of persons in authority. Ang teacher is a person in authority. Pero pag siya, ngayon, tumulong sa kapwa niya persons in authority, he will transition into agent of persons in authority. So, kanina po, teacher po, yung tumulong teacher supposedly is a person in authority, pero ang ginawa niya is just to help or just to give an assistance, then he will transition into agent of persons in authority. Okay? Note po, if the public officer is not a person in authority, the assault on him is an aggravating circumstance. However, there must be an intent to disregard the victim's rank. Okay? Pag ang um, if the public officer, ang public officer ha, hindi siya person in authority, ang assault po is just an aggravating circumstance. Do you understand? So ibig sabihin, pag hindi ka kasali sa lista, sa listahan po ng person in authority, for example, ang rangko mo po is just, let us say, you are the supervisor sa janitorial services sa city hall. O government employee ka pa din, pero hindi ka po person in authority. Alright? So, ang assault po, magiging aggravating circumstance lang po yan. Alright? Thus, private persons may become victims but not but to a limited extent when they are considered by law as PIAs or EPIAs such as teachers and lawyers and those who come to the aid of PIAs. Okay? So, yung mga private na mga individuals, limited lang po ha. Uh, Pag-consider uh, ka po, pag-teacher ka, private teacher ka po, considered ka din po na uh, persons in authority. Pati na yung mga lawyers. Lawyers are also... Um, considered as persons in authority pero again limited lang kasi po in the actual performance lang po dapat ang pagiging persons in authority nila. Now there are certain cases po na yung pag-atake does not constitute direct assault, okay? Mga situations po ha na ang pag-atake against a an agent or a persons in authority hindi siya kasali sa si direct assault. O na if both accused and victims are PIAs or EPIAs and they contend under their or there is a conflict arising from the exercise of the respective factions or jurisdictions. For example, letter A, fight between the incumbent mayor and the acting mayor as to who shall occupy the office. Hindi po siya direct assault. Pangalawa, NBI versus police. Ah, nag sila concerning who shall take custody of the suspect. Pwede din po, hindi ba? So, basically, hindi po yan direct assault. Pangalawa, where the persons in authority or agent of persons in authority act with abuse of their official functions or when they exceed their powers, they are deemed to be acting in a private capacity. They become a resource and the accused has the right to defend himself. Again, under the principle of self-defense, pag ang umatake, yung agent of persons in authority, police yung umatake, ang inatake sa black belter. O, dibugbog, sirado ngayon, yung polis. So, may direct assault ba? Wala. Kasi po yung tao acted under the principle of self-defense. Yun po ang sabi ko kanina. Number three and the last were they voluntarily descent to matters which are purely personal. For example, mayor. nag yung mayor at saka yung private citizen. Ang pag-aaway is about a piece of land. Kasi sabi ng mayor, nako, yung one meter distance is uh, yung uh, yung property mo, one meter distance, lupa ko po yan. Di ba? A dispute on a property. Mayor versus a private individual. So nag-aaway silang dalawa. Personal po yan. So to the point na nagsusutukan yung dalawa, wala pong direct attack. Kasi nga po, yung mayor is not performing his actual job. Okay? Private po yung performance niya. Next, indirect assault. May tinatawag din tayong indirect assault. Ano ba ito? Any person who shall make use of force or intimidation upon any person coming to the aid of the authorities or their agents on occasion of the commission of any of the crimes defined in the next preceding article. The direct assault is committed against an agent of a person in authority. Ano ang sabi dito? Ha? Ah? May direct assault. Ang subject in direct assault is yung agent of person in authority. For example, police officer. Number two, that the offended party comes to the aid of such agent of a person in authority. Number three, that the offender makes use of force or intimidation upon the said offended party. Ano ang kaso? Indirect assault. Sir, question. Kanina sir sa ano mo sa example mo yung mayor 'di ba yung mayor tapos he was been shoved or pushed away by the vendor tapos nag-interfere yung uh, yung isang ordinaryo na citizen Sabi mo kanina sir yung punishment po is uh, direct assault din oh ah, yung liability din po is direct assault against the third person Bakit ngayon sir indirect assault ang ang dapat ikaso? So, ang sagot po dito, tingnan nyo po ng maigi. Yung example po natin, in the past, mayor po yon. Yung mayor is a person in authority po. Dito, sa indirect assault, makinig ng nga maigi po. Sa indirect assault, ang taong tinulungan is not a person in authority, but rather an agent of a person in authority. For example, police, tinulungan ng private individual kasi he was been assaulted, o basically, yung private individual, sinuntok ngayon, o de, pwede makapag ng indirect assault. Bakit po? Kasi yung tinulungan is only an agent. Pero pag yung tinulungan is persons in authority, ay nako, direct assault yon right Notes. Indirect assault can be committed only when a direct assault is also being committed. Pag walang uh, direct assault, tapos tumulong ka, eh, walang, walang ano yan. Dito ha, dapat may direct assault that happened. Next, to be in direct assault, the person who should be aided is the agent and not the person in authority. Klaro po yan, yun po sabi ko nila ha. It is, if aid was given to persons in authority, it is already direct assault. So, yun po sabi ko kanina po. Next, Resistance and disobedience to a person in authority or the agent of such person. Okay, Tingnan po natin ang pagkakaiba ha? sa direct assault, indirect, tsaka yung resistance and disobedience. Elements po dito. That a person in authority or his agent is engaged in a performance of official duty or gives lawful order to the offender. Number two element, that the offender resist or seriously disobey such person in authority or his agent. Okay? Dapat ang pag-resist, ang pag-disobey, should not constitute attack. Ha? Kasi pag nag ng attack yan, for example, you push him, nako, na, punta tayo sa direct assault. Ha? Punta tayo sa direct assault dyan. Pero pag you just disobey verbally and you do not use force or intimidation, pasok ka po sa resistance and disobedience. That the act of the offender is not included in the provisions of Article 148, 149, 150. Yung direct assault po at saka yung indirect. So, ibig sabihin, ang resistance and disobedience is an offshoot of direct and indirect assault. Okay? So, ibig sabihin, mas lower siya. But remember po, under this crime, Dalawa po ang klase ng disobedience dito. Una, yung serious disobedience. Pangalawa, yung simple disobedience. Kanina po, I told you na yung simple disobedience po is a, uh, will have to depend. Yung pag-determine rather, yung pag as to whether the disobedience is simple or serious, it has to be based on the surrounding circumstances. So, pag yung gravity of disobedience, hindi naman masyadong seryoso, o di magiging simple disobedience lang po yan. Pero pag yung uh, uh, disobedience niya, Ah, uh, medyo seryoso din magiging serious disobedience po. Dan, yan, depende po sa mga circumstances. What is requested must be clear and legal in order to demand compliance. And that's another note that you have to understand. What is requested must be clear and legal in order to demand compliance. Dapat legal. For example, sabi mo, sabi ng isang mayor, ah, uh, ano tayo, social distancing tayo or mag-demolish tayo. Pag legal po yan, it requires legal compliance. It demands compliance. Pero pag illegal yung ano mo, yung illegal yung request mo, illegal yung order, nako, of course, it should not demand for compliance. Next, elements of simple disobedience that the that an agent of a person in authority is engaged in the performance of his official duty gives a lawful order to the offender that the offender disobeys such agent of a person in authority that such disobedience is not of a serious nature. Resistance mustn't be serious, otherwise it's direct assault. So, ang resistance dito, ha, dapat hindi seryoso yan. Sabi ko kanina, pag seryoso yan, nako, direct assault. Pag hindi seryoso, dito ka lang, dito ka lang sa disobedience. The accused must have knowledge that the person giving the order is a peace officer. Okay? Next, tingnan natin ang pagkaiba ng serious disobedience sa kayong direct assault. Sa serious disobedience, persons in authority or his agent must be in actual performance of his duty. Pero sa direct assault, dalawa, yla, dalawa yan. Una, actual performance of the duty. Pangalawa, past performance. Dito sa serious disobedience, nag-disobey siya, nag siya, ah, na hindi seryoso. Pag uh, agent of persons in authority, pag hindi seryoso, yung resistance niya, serious disobedience. Actual performance po ng duty ng isang ng isang uh, agent or isang person in authority. Pero dito sa direct assault, dalawa again, pwedeng actual performance or number two, pwedeng past performance. You have been attacked because of your past performance. Next, serious disobedience committed only by resisting or seriously disobeying a person in authority or his agent. Pero dito, two modes ang sa direct assault. Number one, for the attainment of any of the purposes of rebellion and sedition. Or number two, number two, acts against any person in authority or his agent. Number, third difference, sa serious disobedience, use of force is not serious. Okay, sa serious disobedience. Pero, dito sa direct assault, there is force employed. Okay? There is force employed po sa direct assault. Una, yung force po, kung seryoso yan, magiging direct assault po yan. Pero pag hindi seryoso yung uh, uh, force, tapos agent of persons in authority, magiging disobedience lang po. Pero pag persons in authority, kahit hindi siya seryoso, direct assault pa din po. Alright? I hope naintindihan mga kadete. Next! Let's go now to... Well, uh, serious. Let's go now to... Disobedience to summons issued by Disobedience to summons issued by Congress. Mga impermissible na acts, disobedience without legal excuse to, to summons issued by the Congress or any of its committees or subcommittees. So, pag nagbigay ng summon yung Kongreso, napapuntahin ka po to in a meeting dapat you have to attend. Okay, kasi po may kaso din po 'yan. Refusal of any person present before a legislative or constitutional body or official to you to be sworn or placed under affirmation, 'di ba? You have to swear an oath when you are a witness or you are a resource person to answer in any in legal inquiry, to produce to produce a uh, uh, books, documents, record, records, etc. when required to do so by the said bodies in the exercise of their functions. Sinabihan ka na you have to produce this and that but you did not produce it. Restraining another from attending as witness in such body and inducing disobedience to a summons or refusal to be sworn. So, ang kaso po, disobedience to summon is should be the Congress. So, pag mag-summon yung kongreso, wala kang ibang magawa but you have to but you have to attend or you have to comply. Alright? Next. Another crime... Tumults and other disturbance of public orders, tumultuous disturbance or interruptions liable to cause disturbance. O na po dito. Again, tumultuous sa, ang definition po natin, I have to repeat, at least four po dapat arm. Pag siya arm provided siya with means of violence. Okay? Cause any serious disturbance in a public place, office or establishment. O tumultuous po yan. Tumultuous disturbance or interruption po ang kaso. Number two, interrupting or disturbing public performances, functions, gatherings, or peaceful meetings in the act that is not included in 131 and 132. Ano ba yung sa 131 and 132? Yung public officer po nag interrupt ng peaceful meeting or religious worship. Pa ikaw, private individual ka, ito ha ang, ang kaso mo. Next, making any outcry tending to incite rebellion or sedition in any meeting, association, or public place. Sir, bakit hindi yan magiging ano? Bakit hindi magiging ano 'yan? Inciting to inciting to sedition. Later on, we will we will differentiate po. Number four, displaying placards or emblems which provoke a disturbance of public order in such place. For example, nag nag uh nag, naglag, naglagay ka ng placard na malaki. Peaceful meeting, for example, graduation, nag nagdala ka ng placard na malaki sa placard na kalagay doon, yung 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 ano po hubad hubad na porn star so that's basically violation Burying with pomp the body of a person who has been legally executed for example by the way wala na tayong death penalty ha wala na tayong death penalty for example lang ha may death penalty tayo namatay yung tao he was been legally executed and then you celebrate or you put a ceremony or spectacle in the process of burying the dead Which was executed uh, legally. Violation din po yan under the law. Now, again, let's go back. Ah, inciting to sedition or rebellion. sa yung tumultuous disturbance. Diba? Kanina, I told you, na pag nag-outcry like, siya, that would incite rebellion or sedition, pwede siya sa kaso na ito. But we will differentiate the two. Inciting to sedition or rebellion, tapos yung tumultuous disturbance. Sa inciting to sedition or rebellion through speech or writing siya. Pero sa tumultuous disturbance, you just made an outcry. ah? Sumigaw ka lang. Mabuhay ang putsida. Uh, <laughs> Mabuhay ang putsida. Di ba? Pangalawang difference sa inciting to sedition or rebellion, done with intent to induce the hearers or the readers to commit the crime of rebellion and sedition pero dito parang unconscious outburst lang okay It, you just acted uh, within the spur of a moment parang nadala ka lang uh, you do not you do not intentional intentionally calculated to induce others to commit such crime parang nadala ka lang sa spur of the moment tapos sumigaw ka, mabuhay ang agila. O, di ba? Parang ganyan. Next, prohibition, interruption, and dissolution of peaceful meetings. In difference with tumultuous disturbance, dito, offender is a public officer, ha? Doon sa prohibition, interruption. Sa tumultuous disturbance, private individual po. Yun po ang sabi ko kanina. Alright? I hope, klaro ha? Mas klaro pa po yan kaysa sikat ng araw. Di ba, mga kadete? Nakapakaswerte nyo ha, mga kadete ha? By the way mga kadets ha, ah, ang Bitcoin na po, ito lang po ang nagbibigay ng libre. Until I die, libre po lahat ng video discussions po natin. Sa mga other YouTube uh, channels po, they are requiring you to pay a specific amount. May iba, nag, uh, they're asking for maybe 300, 500. Some would be asking for 1,000, 2,000. Dito po, so long as I am breathing, lahat po, libre po yan. Tulong na po sa mga kadete na wala po tayong wala pong pera. I come I came from a I was once from a very poor family. Very poor po kami nung araw po. And uh, that is why I could relate to you. I have to tell you during my time when I was in college, I only have 100 pesos allowance per week. Per week po yan, hindi po yan per day, per week. And I have to I have to deduct it with my with my fare back and forth 20 pesos nagbuboarding house kasi ako eh 10 pesos each way. So yung 80 po yun po ang gagastusin ko with my with my uh viand ano po yung uh, pwede kong kainin. So pansit canton in the morning, pansit canton in the noon time, pansit canton in the evening, pansit canton all the time nako. Tapos may kangkong doon sa at the back portion of our boarding house. Nagiging ano na, parang nakikipag na kami sa mga baboy doon. So, tulong po ha, mga kadete sa mga wala pong pambayad sa mga review centers. Napakamahal po sa mga review centers. Shout out po sa mga review centers diyan. Pag ano po, pag uh, medyo kapos po ng pera yung mga takers po natin, bawas-bawasan niyo naman po yung registration fee. Ha? Ah, uh, ano na mga mayayaman na yung mga may-ari ng mga review centers eh anyway all of us will die and we cannot even bring a single centavo in our grave so tumulong po tayo sa kapwa anyway balik tayo sa discussion alarms and scandals ilang krimen po ba ito alarms and scandals sagot isa lang po sir may nakalagay na and may nakalagay na and pero ang dalaw isa lang po yan ha alarms and scandals Discharging any firearm rocket, firecracker, or the other explosive within any town or public place calculated to cause alarm or danger. Dapat calculated siya to cause alarm or danger. For example, pag New Year yan, naglight ka ng firecracker. In number one, hindi po siya designed to cause alarm or danger. But rather, the design is to celebrate the New Year. So, hindi po liable ng alarms and scandals. Pero pag ordinary times yan, natutulog yung tao, kumuha ka ng firecracker, ha? Nang dahil siguro sa impulse mo, na unimaginable, naglight -like ka ng firecracker, nilagay mo doon sa una ng natutulog na, na, na individual. Pumutok ngayon. Tapos, parang na-phobia yung tao, patay ka, alam sa skandal yan. Next, instigating or taking active part in any sharivari or other disorderly meeting offensive to another or prejudicial to public tranquility. So, ang sharivari, ano ba yung sharivari? It's a mock serenade. It's a mock serenade. It's just, kumuha ka ng, for example, kumuha ka ng balde, kumuha ka ng metal, yung mga kittles po natin, yung tin horns, or kumuha ka na yung yung muffler ng sa motorcycle ha ah? muffler ng motorcycle na very noisy di ba tapos after disco pag uh, pag uh, pagpunta nyo sa specific na lugar nagre-revolution ka ngayon ng uh, ng uh, motorcycle mo na napaka maingay ng muffler nako patay alarms and scandals yan yan po sharivari yan Next, disturbing the public peace while wandering about at night or while engaged in any other nocturnal amusement. Pareho din po after disco ha. You are shouting while walking from the disco area towards your residence and pretending that you are the only person in town. Ha, patay ka. May natutulog na. Especially yung gen generation Z, I'm sorry to say this ah. Yung Gen Z Ayus, ayusin nyo mga jin ha? <laughs> Ayus-ayusin nyo. Ha? Nadala kasi kayo sa barkada. Nako, barkada. Yan po ang magdadala sa inyo sa, sa kapahamakan. Surround yourself with good people. Kasi pag nakasurround ka, pabida-bida ka kasi. Pag, uh, iba di ba, sa, sa barangay po namin, yung mga si namin, during night time, kumukuha ng mga nag nag, nag nagiinuman, long neck, red horse, or kahit ano, kulafo. Pagkatapos na inuman, ay uh, yung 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 empty bottles po uh, inihagis doon sa ano, sa kalsada. So morning comes, there are a lot of uh, broken glasses doon po sa roadway po namin. Ay nako. Next, causing any disturbance or scandal in public places while intoxicated or otherwise provided the act is not covered by Article 153 or yung tumultuous affray. Kung isa ka lang, nagwa-wild ka, ha? tapos pumunta ka sa public plaza and you are asking somebody to fight against you, nakapayat, naka, ang, ang payat mo naman, nakapayatot mo, tapos you are asking somebody to fight against you. Nako. Alarms and scandals yan choy. Next, o, ayan, sharivari, yan po ang definition natin. Next, firearms must not be pointed at a person otherwise it is illegal discharge or firearm. Next, the crime alarms and scandals, yan po sabi ko kanina, only one crime. Next, scandal her does not refer to a moral scandal. Claro po, hindi po yan moral scandal na baka sabihin natin ha, alarms and scandals. My sex scandal yung classmate ko. So alarms and scandals wrong. So, klaro po yun ha, hindi po yan skandal. Pero if you are talking about moral scandal, ang tawag po yan, ang tawag po dyan is grave scandal. Okay? Ang alarms and scandals dito is just on the, on the circumstances which I mentioned a while ago. Pero yung scandal po na nasa utak po natin, Uh, na moral scandal, grave scandal po yan under Article 200. Hindi po alarms and scandals. Next, number five, the essence of the crime is disturbance of public tranquility and public peace. Okay? so Next, delivery of prisoners from jail. I think this is second to the last. Any person who shall remove from any jail or penal establishment, any person confined therein, Or shall help the escape of such person by means of violence, intimidation, or bribery. Elements. That there is a person confined in a jail or penal establishment. to that the offender removes their from such person or helps the escape of such person. I think that's very self-explanatory. So, may na-confine, may na-detain. It could be detained siya or convicted. Tapos, You wanted to help that person, you help him in escaping from the jail or penal institution. It could be by violence, din pong by intimidation, by bribery. Ang kaso, delivery of prisoner from jail. Note, prisoner may be a detention prisoner or sentence. O yan po sabi ko na, pwede convicted or not convicted. Next, number two, SKP, if already serving final judgment, will in turn be held liable for evasion of sentence. Claro po yan? So, pag sentence prisoner ka, you escape from the prison or jail institution. Nakasentensya ka na, choy. Convicted ka na. Ano ang kaso mo? Evision of sentence. Pero, ang tao na tumulong sa'yo to escape, ang kaso niya, delivery of persons from, or delivery of prisoners from jail. Klaro? Sentence prisoner ka, nag-escape ka. Ah, nag ka. Tapos pag escape mo, tinulungan ka. Yung tumulong sa iyo, kaso niya delivery of prisoners from jail. Pero ang kaso mo na sentensyado, evasion of sentence. Next, if the prisoner who escape is only a detention prisoner, he does not incur liability from escaping if he does not know of the plan to remove him from jail. Laro po yan. Nilagay ko na po. Naka-highlight na ha. Pag detainee ka lang, hindi ka pa po convicted. Under uh, waiting for trial ka pa lang or you are there for safekeeping or you are there under investigation, hindi ka pa convicted, Joy. Pag nakapag-escapo ka, pero hindi mo alam, hindi mo alam mo, alam ha, ang plano ng isang tao to remove you from jail. You are, you just, you are just caught by surprise. Huh? Wala kang criminal liability. Pero pag alam mo about the plan that you will be removed from jail and you cooperate therein from uh, by escaping, uh, magiging liable ka po ng delivering prisoners or delivery of prisoners from jail. Now, okay? Nagiging principal ka by indispensable cooperation. So for short, dapat you have to pretend na hindi mo alam. Kasi pag alam mo, patay ka, delivery of prisoners from jail ka pag detainee. Eh. Next! Okay, ito ha, evasion of sentence. Ito po sabi kanina, any convict shall evade service of sentence by escaping during the term of his imprisonment by reason of final judgment. Note, if the offender escaped within 15 day appeal period, crime is not evasion because judgment is not yet final. Pag nag-escapo ka, Ah, nag-escape ka. 15-day appeal kasi ang pag, uh, let say for example, nag nagbigay uh, ng uh, guilty verdict yung korte this day. You have to count from this day to 15 days. 15 days 'yan po ang period of appeal. Ano ba 'yung appeal? Yung isa ka mo po yung kaso mo on the higher court. Okay? Kasi ano po 'yan eh? It's a right, it's a prerogative of the guilty person or the criminal to to appeal his uh, to appeal his uh, uh, his crime to a higher court or his case to a higher court. So pag nag-escape ka, pag uh, after the court stated you are guilty, nilagay ka ngayon sa prision, nakapag escape ka within the 15 days grace uh, 15 days period, hindi ka po liable ng evasion of sentence. Kasi po, yung judgment mo po is not yet final. Bakit po hindi pa final, sir? Eh, may ano na yan, eh, may conviction na. Hindi pa siya final kasi po, yung higher court po will still determine if you are really guilty or not. So again, from MTC, Municipal Trial Court or Metropolitan Trial Court, or Municipal Circuit Trial Court, pag guilty ka dyan, pwede isaka po yung kaso doon sa Regional Trial Court. Pag guilty ka pa din sa Regional Trial Court, pwede din po yung i-appeal sa Court of Appeals. Pag guilty ka pa din sa Court of Appeals, pwede pa din po last na lang, isa ka po natin, appeal po sa Supreme Court. Pag guilty ka pa rin sa Supreme Court, patay ka na. You will be enjoying your birthdays in prison na. Okay? So pag ano pa ha, nasa 15 days period pa. Yan po ang uh, time for appeal. Nakapag-escape ka, wala pong evasion of sentence. Next. Evasion of service of sentence has three forms. Number one, simply leaving or escaping from penal establishment. Letter number two, failure to return within 48 hours after having the left the penal establishment because of calamity, conflagration, or so on and so forth. Now, ganito mga kadete. Nagkasunog yung prisohan. Pagkasunog ng prisohan, of course, dapat mag ka kasi pag hindi ka mag-escapo, maging litsyon baboy ka dyan. So, when you escape, the moment you return, it would depend as to the number of hours that you return. The manner of returning may have good benefit to you or bad, bad outcome. Good benefit kasi po, nakapag-return ka within 48 hours. Pag nakapag-return ka ng 48 hours sa prisoan, may tinatawag ang special time conduct. Uh, spe uh, special time allowance rather for loyalty. Special time allowance for loyalty. Pag nakapag-return ka within 48 hours. Pag hindi ka mag-return ng 48 hours, nag-return ka doon 72 hours, napatay ka na. Wala ka pang special time allowance for loyalty, pwede ka pang kayaan ng evasion of service of sentence. Okay? Next! Violating the condition of, uh, of the conditional pardon. Conditional pardon is an, is an executive clemency. May mga conditions po yan. So, once you violate it, pwede din po ana na uh, mabigyan ka ng kaso na evasion of service of sentence. Alright? One of the questions that came out in the criminologist licensure examination, sabi dito, Mane killed his wife under exceptional circumstances and was sentenced with the regional trial court of the Goban City to suffer the penalty of distiero, during which he was not to enter the city. Now, may is modern form of banishment. For example, pag inilagay ka or pag nag ka ng krimen sa Domaguete City, ang distiero po, 25 minimum to 250 km circumference na di ka po pwede mag-enter. Meaning, you have to count east, west, north, south. Pag ang sabi sa korte, 50 km, then you have to count 50 km. Di ka po pwedeng pumasok within the 50 km circumference. Yan po, distiero yan. Minimum po yan ng 25 to 250 kilometers. While serving sentence, dahil sa distiero, Manny went to the Dagopan City. Nangyari yung krimen sa Dagopan. To visit his mother, later he was arrested in Manila. Did Manny commit any crime? If so, where should be Where should he be prosecuted? Remember sa disterro hindi ka inilagay sa preso, ana, hindi ka inilagay sa jail. Rather, you are just forbidden to enter based on the specific kilometer circumference. Now, ano ba ang unang tanong? May krimen ba na nakomet? Ang sagot yes. Ano ba yung krimen? Ang krimen is evasion of service of sentence when he went to Dagopan City, okay? Which is actually prohibited. Ah, prohibited po sa, sa batas. Although this theory po does not involve imprisonment, it is nonetheless the prohibition of liberty. Kasi po hindi ka pwede makapag-enter. Alright? So yun po. I'd like to stop in this, uh, in this slide. Ito na po ang last na crime under this title. Um, I'd like to make an appeal to everybody. Aabot po tayo ng maraming episodes. Um, I do not like to be very fast with the manner of uh, discussion because there are a lot of times that if I tend to be fast, sometimes the students whose IQ is just average, there are instances that they could not catch up with the discussion. So as much as possible, kaya po sa makikita nyo, I have to keep on repeating and repeating some emphasis para at least po masilsil po sa otak ng uh, taker po natin. I'll be seeing you on episode 4. God bless everyone po and thank you for patronizing po sa Biquino uh, YouTube channel na po natin. God bless everyone and have a nice day.